Bang, gini gua jujur-jujuran. Saya minta upah berapa abang dandan ini? Bisa nggak? RS tuh Nggak motor tahu apa dia katanya? Bang Sardi, makasih yang ada di Bekasi nih. Sorry, saya nggak bilang dari tadi. Ini dari tadi kita ngobrol biar natural. Saya rekam nih. Salah kejadian, salah ini ya, salah maksud ya. Kita kadang ngebawa alat RS nih, kita copot nih, kita ke toko. Kadang pun masih nggak ada yang sama mas, kata dia. Sebenarnya kita nggak usah harus cari mas yang punya RS. Orang susah mikirnya bang. Yakin gua bang, susah. Iya, bener. Susah Yang mikirnya. saya nanya di online media itu, saya tanya buat RS cepet bisa nggak? RS tuh Nggak motor tahu dia apa motor katanya? yang yang berapa? RS tuh motor apa? Iya kan? Kagak ada yang ngerti. Ini famous katanya. RS ini motor Yamaha. Mana ada bang motor Yamaha bang? Adanya RX 100, RS mah mana ada? DT, Iya, bener. DT, RX 100, RS motor apa? Susah bang. Di sini pun banyak kan gitu. RS motor apa bang? Ya motor Yamaha. Yamaha apa? Yamaha RS. Itu yes-nya udah saya beli kemarin, copotan punya YT kalau nggak salah. Tabung yes-nya itu mas. Ntar berarti tinggal pasang juga berarti mas ya, pasang aja ntar. Iya tinggal pasang aja. Jadi nanti yang mau direpro di Landisnya ini. Ya, cangkuan membran biar bisa pakai racking loh. Ah, ini kalau saya punya, ya kan? Saya punya ini, saya sengaja nggak ngebuat di tukang bubut. Kalau tukang bubut kan kita main cor, kayak almu kita cor, kita bentuk begini, terus kita lobang, bagus jadinya, presisi jadinya lebih bagus daripada ini. Kalau saya punya ini sengaja saya buat dari potongan membran. Jadi membran yang rusak itu, ya kan? Membran-membrannya udah nggak kepake, saya potongin nih. Saya buat ada 3 biji di sini. Ternyata dia maunya, gitu. Berapa senti itu kira-kira mas? Ini sekitaran 6. Satu setengahnya sekitar 6 cm. Karena kan gini nih. Pada awal mulanya saya buat ini, saya mau langsung ngebubut. Tapi kan saya nyari yang pas untuk di motornya. Sebenarnya berapa mili sih mintanya dia? Lebih maju apa lebih mundur, ya kan? Mintanya di sininya nih. Ini pakai 2 lapis atau mau pakai 3 lapis, ya kan? Ternyata paling enak dia pakai 3 lapis. Sampai sekarang malah saya ganti-ganti, bodo amat udah 3 lapis, enak mah enak sudah gitu aja. Kalau ketebelan, kalau terlalu jauh jarak membrannya dari piston, dia kan telat maksudnya. Ya, telat ini suplai bahan bakarnya. Nah itu dia, kalau dia kedeketan, membrannya gampang pecah. Kekuatan gedoknya, itu yang saya cari di situ. Itu pun kudu ngukur dulu tuh jarak mainnya di RX nih berapa sebenarnya space-nya, jarak mainnya berapa dia masuknya kan gitu. Ketemulah 3 biji ini. Nanti terserah abang nih, terserah abang maunya dikasih pakai ini atau dibuatin Flanders oke, saya buatin bisa. Tapi kalau mau yang simple aja, gampang aja, gini pun bisa oke. Tapi mas punya bekas itunya, bekas membrannya. Bekas membrannya punya mas, masih punya. Bekas membran 3 bijinya masih punya. Masih banyak di gudang mah. Ya udah nggak apa-apa mas, yang penting mah kan intinya dia nggak ada kebocoran udara aja kan mas. Iya intinya kan di situ. Kalau mau ini masalah enak nggak enak dilihatnya ya itu mah nomor sekian. Cuma kan kalau di kan lebih rapi kan kalau bikin sendiri itu. Karena juga saya pikir juga ini kan banyakkan untuk konten.
biar ngomong enaknya, kalau kita bilang ukuran sekian senti sekian mili kadang berubah. Biar ngomong enaknya sama teman-teman, potong membrannya 3 biji, tempelin jadi. Udah gitu aja kalau saya bilang sama teman-teman. Pakai membran apa bang? RX King, mau RX King, mau RX Z, sama aja, tempel aja. Lu jaraknya ngegasrut nih bang, geduk nih, pakai 3 biji, tempel depannya, selesai. Oh gitu ya bang ya? Iya. Kalau dibubutin gimana? Bagus kata gua. Bagus kalau dibubutin mah, bagus, yakin kata saya. Cuman yang presisi, yang nyoba selama ini yang presisi pakai 3 lembar, lebih dari itu selip. Pokoknya kurang dari itu juga kagak enak motornya. Sudah pernah dicoba semua. Kadang kalau kita ngebubut kan, apa namanya, kita nyari ukurannya tuh kan nggak enak nih sama tukang bubut nih. Bang ketebelan, bubut lagi. Bang ketipisan, nah buat lagi kan. Nggak enaknya di situ. Makanya ini nyobanya pakai 3 lembar, ternyata sampai sekarang ya masih enak-enak aja. Itu ceritanya. Tapi punya saya tuh udah jelek kali mas, soalnya tinggal sisa tank doang, ini masih original. Cuman ya kayak apa ya, itu saya beli sama orang ini tuh udah ditaruh di samping rumah itu. Wih mantap. Nggak di ini lagi, udah ditutupin kayak tutup terpal gitu. Udah berkarat. Tapi ternyata motornya, iya motornya masih nyala, surat-suratnya lengkap. Ya udah, lalu dijual ya saya. Memang asli plat Bekasi atau motor dari mana? Dari Platnya Jawa itu kayaknya, lupa saya. Kayaknya saya bawa deh. AB. Lupa saya bawa. Plat apa ya? Plat Adi kalau nggak salah. AB, oh Jogja berarti. Jogja. Motor saya juga dari Jawa kok. Saya dapat dari Sleman ini. Motor dari Sleman, tapi ya alhamdulillah selama ini ya nyaman-nyaman aja. Itu pengapian pakai apa? Udah diganti belum pengapian? Udah, tapi nggak tahu ini kata bengkelnya sih, dia sih saya lihat sih dia ngerti ini timing itu. Ini kemarin itu, tapi belum maksimal ya karena itu masih ada apa yang namanya, masih ada yang bocor, makanya bongkar lagi. Nah, apa namanya, pembuangan olinya udah rembes gitu. Pembuangan olinya yang di bawah. Udah rembes, udah bukan bawaan bautnya, dia udah gede banget. Ya udah terpaksa harus dibungkus lagi. Iya, di ini lagi, diperbos lagi. Tambah daging lagi kan, baru di ini lagi. Iya. Itu udah 2 kali bongkar mesin itu, aduh. Udah packingnya susah nyari ya, packingnya online gitu. Mau packingnya dulu. Packing apa yang susah? Packing yang blok bawah itu, tapi udah dapat, di online udah dapat. Silinder blok yang bawah sini? Ya, yang ininya tuh sama crankcase itu. Buat aja pakai TBA. Ditempel gitu ya mas? Iya, ditempelin aja pakai TBA. Daripada pusing-pusing mikir susah. Ya. Kalau nggak dapet tadinya pengennya begitu. Pakai TBA juga nggak apa-apa. Kenceng juga kok itu kok. Kalau packing headnya ini memang susah, nggak ada yang sama bang. Jangan hilang packing head yang kuningan itu, jangan hilang itu. Itu ada. Jadi penyakit itu kalau hilang, setengah mati nyarinya itu. Ini tukang bubut kali ya, bikin sendiri. Tapi tangki nggak ada yang bocor, nggak ada yang bocor ya, semuanya sehat-sehat masih ya. Tangkinya segala macam ini, tangki olinya. Tangkinya udah penyok-penyok. Nah di resto lagi masih lah bisa. Tapi niatnya saya pengennya mau saya bikin ganti tangki DT aja sekalian nanti. Oh bisa juga. Tapi kalau nggak salah di daerah kalau punya temen di Surabaya ada sih yang jual kayaknya di Surabaya kemarin. Ada temen di YouTube. Paling saya di belakang udah ya dipotong mas ya, karena joknya nggak cocok kali. Iya. Oh, gitu kan panjang dia. Itu kan panjang nih, begini dia. Jadi panjang DT kakinya. Nggak ada ini, nggak. Dia gini.
Ada sih yang pasang pakai DT, cuman joknya juga nanti kita ngerubah. Iya, masih gue pakai joknya. Iya. Stylenya style trail nanti jadinya. Ya mirip-mirip lah, semi trail. Iya. Tapi oke lah kalau gitu. Bang Sardi makasih yang ada di Bekasi nih. Sorry, saya nggak bilang dari tadi. Ini dari tadi kita ngobrol biar natural. Saya rekam nih. Oh, iya. Oke, saya rekam nih. Ngobrol sama Bang Sardi ini saya rekam. Nanti mudah-mudahan ada kesempatan saya upload ke YouTube biar teman-teman juga bisa tahu apa trouble sampean gitu kan. Bang, gini gua jujur-jujuran. Saya minta upah berapa Abang dandan ini? Nggak minta upah kan, terserah Abang seikhlasnya kan. Serius nih saya nih. Bisa saya screenshot chatnya ini. Iya, seikhlasnya. Saya ikhlasnya mau Abang 100.000, 200 terserah Abang deh. Yang penting untuk teman-teman RS semua se-Indonesia bisa maju bareng-bareng deh. Yang penting kan itu dulu nih. Nyantai aja Bang, slow aja. Andaikan rumah saya deket, Abang mah gelundung-gelundungin aja ke rumah Bang. Gua setin kan begitu. Sayangnya kita ini jauh se-Indonesia nih jangkauan nih. Gitu kan. Ada teman Abang di Bekasi Lampung ini deket. Paketan cuman berapa Bang? 85.000. Kemarin ada temen juga, tapi dia di Sulawesi. Marketingnya mahal Bang, kata dia. Ya, soalnya dia harus pesawat dia. Iya, dia pakai kargo pesawat. Ada juga yang temen di kita ini sebenarnya banyak, mulai dari Aceh sampai ke Wamena udah ada yang ngecat saya. Udah ada yang ngecat saya sampai ke Wamena. Cuman kesulitannya yaitu ya udah Bang, kalau memang susah di situ kirim aja, saya di Wamena Bang. Aduh. Mau sampai kapan sampai sini Bang, kata saya. Ya udah deh. Di ini aja kita tetap saya layani via WhatsApp, via telepon, via chat di di YouTube juga. Oke lah, yang penting di situ bisa hidup dulu Bang. Di sini saya mah deutan Bang, motor sih masih bagus, catnya kata dia masih enak dilihat. Lah boro-boro Bang, tukang bubut Bang, tukang las aja kagak ada. Aduh, kata aku. Salam untuk yang di Wamena lah, pokoknya semua se-Indonesia salam. Ini makasih Bang Sardi udah ngasih kepercayaan sama kami BK Motor Channel. Nanti diusahakan semaksimal mungkin biar hasilnya juga maksimal. Oke Bang? Iya. Ya, sama-sama, makasih Bang. Iya. Oke Bang. Sip, mantap. Yaudah kalau gitu makasih ya Bang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.